तो जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के बीच में फिर से एक नया तरीके से बनाने के एक रसोई लेके आए जो मैगी बनाएंगे। बहुत अच्छा लगेगा और सच में यह नया तरीका से होने वाला है। तो एक बार ज़रूर इसको ट्राई करें घर में और शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर देखें और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे को सपोर्ट करें। तो धनिया और गाजर एक छोटा सा लिए हैं और शिमला मिर्च, मटर, प्याज, टमाटर लिए हैं 2 मीडियम साइज और नमक लेंगे यहाँ से और डालेंगे मसाला तो बताएंगे। तो गैस चालू कर दिए हैं और कढ़ाई में बना रहे हैं और इसमें और एक नया ट्रिक है जो हाँ। तो दोस्तों फाइनली तैयार हो गया है। अभी शुरू करते हैं और गैस जलाते हैं कढ़ाई पे। देख पा रहे होंगे रिफाइन तेल डाले हैं, चाहे तो आप घी भी डाल सकते हैं, बटर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं रिफाइन ऑयल से बना रहा हूँ। अभी डालेंगे, गरम हो गया, जीरा थोड़ी डालेंगे, अच्छा खुशबू आए। और 2 मैगी का बना रहे हैं और जीरा थोड़े से इसमें टमाटर भी डाल लेते हैं, बहुत कुछ रहा है। देख पा रहे होंगे अभी जस्ट टमाटर गल जाए, खोल दिए हैं। इसमें धनिया पत्ता भी डाल देते हैं और थोड़ा नमक डालते हैं स्वाद अनुसार। धनिया डाल देते हैं थोड़ा, 1 चम्मच, छोटा सा चम्मच है। लाल मिर्च थोड़ी सी, बस इतने काफ़ी है। देख पा रहे होंगे 3 से 4 से 5 मिनट लगा है मसाला बनने में, जो भूनने में। अब इसमें पानी नहीं डालेंगे और मैगी डालेंगे उसके बाद। I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. Slowing down, I'll give up everything. Daunting all, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go, don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted, created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I'll give up everything, daunting all, if I can see my dream. और कमेंट भी ज़रूर करें, क्योंकि आप लोग के सपोर्ट बिना मैं अकेला कुछ भी नहीं कर सकता।
1 से 2 मिनट के लिए ढक देते हैं। गैस तेज रखे हैं। बस हो गया 1 से 1.5 मिनट। वाह कितना अच्छा लग रहा है, देख सकते हैं कहीं देख पा रहे होंगे आप लोग। कितना खुशबू आ रहा है। वाह कितना खुशबू आ रहा है। वाह देख पा रहे हैं हम लोग, कितना अच्छा लग रहा है। तैयार हो गया है।